kana ande ngire ribaga rindakwania abantu bamita ase mwabeta mwensi boirire buya mugusina atebete ng'a entakana ebenguru tena kwerera ebenguru buna nyeke entakana ebenguru tena kwerera ebenguru buna nyeke yani ng'aki omobayeno yomineti entakana nebwenerete kwebwata buya tebe enyoro gasi ende yonsi nabagokora onye nokorema nabakorema gasi ende yonsi eria yaikera nabakoyekora igo tatwara obworo abo omonto omuya omenyete n'abanto buya naki kiagerete omogusia agateba ng'a entakana ebenguru tena kwerera ebenguru buna nyeke yani enyeke kero yarutirwe ase ine ebando gwasime kwabekire ikamagoime iga niga egokina bwango iga kabisa yaranda iga yamera buya bono naki omogusi nere ikaranse takarigeria agateba ng'a kai entakana ebenguru tena kwerera ebenguru buna nyeke magure kegusia ekia abanto bamito entakana ebenguru tena kwerera ebenguru buna nyeke bono buya mono nabo ndoche iga abanto konya koraiki more iga yani genderera iga omwang'eire omoyo abanto bamito gaki as the German of elders bono tiganya kobegeria ekegusia abanto baito momanye ekegusi noche ng'ekegusi gete ngosira kegochia emenwa ende ebisaku binde biro bia babegete ebinto biabo buya bono into omogusi naki bono togochikoba kegori eki kegocha kokina kegocha korumusa ng'aki egochikoba bono entakana ebenguru tena kwerera ebenguru buna nyeke buya mono gaki